Hola amigos, ¿alguna vez te has preguntado por qué al despertar te duele la cabeza? ¿O tienes un dolor en el cuello? ¿El tener una alteración del sueño? ¿O bien morderse las uñas? Se va a presentar un dolor en la zona de la mandíbula y de la cabeza por la mañana. Puedes presentar dientes gastados o astillados. Vas a apretar y rechinar los dientes, ya sea durante el día o durante la noche. Esto se deberá a una alteración en tu mordida. Por ejemplo, por alguna pérdida de un diente, por lo que tus demás dientes intentarán ocupar el espacio vacío, así que se empezarán a inclinar poco a poco para encontrar el contacto perdido. Presentarás cansancio a nivel de los músculos masticatorios. También una retracción de las encías. Otro factor muy importante para que pueda aparecer el bruxismo es que tengas estrés. Si sufres alguno de los signos anteriores, es importante acudir a tu dentista de confianza para que él realice una historia clínica completa y una exploración exhaustiva de la zona.